Deh, a nan ka dibuek tu. Karajo ndak ado. Presiden lah banyak. Masyarakaik lah banyak, lah manumpuk-numpuak. A ka jadi a den lai, wah. Karajo ndak ado. Payah tamaik S3 se den. SD, SMP, SMA. Percuma sakolahnyo salamo ko. A nan dikarajoan eh. Karajo ndak ado. Karek kayu bek dah. Pina Minggu tu kan? Iyo, pina Minggu, Mak. Tu bagian warnaan buek ni tu. Model lek. Model lek, ai. Bangsa duo de ko. Di telok den ka. Baduo tu ah. Bantuak den di sanga ka. Bais teh ah. Ko harus baduo mulonyo. Telepon kawan den beko mai, telepon kawan den mai. Botes jauah lu ah. Boleh ka telok eh. Oi! Ada. Pakai Honda. Capek! Dah, dah. Pakai Honda santa lu ah. Kama dah? Jan ka manjadi preman nan tu ah. Honda dah. Yo. Gitu, pek, kawan, gitu, pek, kawan. Campok kaluang je urang ko, macam-macam ah. Ndak, ndak, pun ndak. Malu mana? Ndak, ndak, ndak. Kau laporan polisi ang ko. Aniang dia. Wan. Ah, kawan. Kama dah dibawa udah ni? Pi bali bareh nah, kawan. Bareh bang, oke, dah, kawan. Ni sonta ni pinjaman ni tak nah, gitu. Abang tu elok esok. Honda awak dibawa, awak lah ka dilaporan ka polisi. Eh, dunia tabaliak ini, kawan. Kawan tu ndak tahu jo hukum kini ko. Cak tu lah, nah. Bia lo nak, kawan. Hukum aneh ini, kawan. Bia lo, ko baliak ni, Ah, Bang. Kawan aja. Ko manga, Bang? Kawan begal tadi, Kak. Begal lah ko, ah. Pitih ndak ado, karajo ndak ado doh. Kawan begal ja. Dibegal ye. Kini ko nak a kah? Nak a ko, bawa ai ko, awak tangguang jawab ko. Jadi sabana, Bang, ko tatangkok ko, Bang. Jan takuik tatangkok, Dik, leh. Takah keadaan kini ko tatangkok awak lo caro, Bang. Sampai pesantren nak talok lo, Bang. Sabuik namo awak, lah. Ko ai, Dik, sabuik namo awak. Sabuik namo, Bang? Yo. Ndak ado urang ndak tahu tu. Untuak kana, Bang, begal ko. Ko karajo salah mah, Bang. Pitih, Dik. Pitih bara, bara pitih ndak ado, Bang. Utang di konter urang. Konter? Yo. Utang a teh? Chip. Deh, chip yo liak, chip lo liak. Deh, yo talok teko tu, Bang. Jan chip yo lah, Bang. Zaman kini ko, deh, pitih tu balanjo se lah. Tanang se, Dik, ikuik se lah awak ko. Jan ragu, Dik, awak lah. Ni nak baa ko, Bang? Nak a, awak yo, Bang, tangguang jawab, ah. Deh. Deh, nah. Tunggu ndak lu lo. Cak mano mandok siko lu nyo? Kalau siko nampak urang, eh. Dah, dah, mandok nah. Nah. Mandok, eh. Bawah se ndak. Baliak bandua awak nah. Ko ndok ya? Ko lah, ayo jauah nah. Ni urang, tapi urang lu siko. Baa urang ko, Dek? Ado urang tu, eh? Indak. Wah, bangun ko, Bang. Iyo, got mah. Itu ka pancaci, Bang. Iyo, got ndak. Iyo, got urang mah paramban, eh. Ini dia. Iyo, ese. Dah lamo-lamo lah nu, eh. Kapalo. Santa lalu urang mah. Mandok kapalo yo. Aduh, capek, weh. Ndak ditak awaknyo. Atau anda? Oi, oi. Woi. Woi. Itu ambiak karajo dia. Eh, lari dia. Iyo tu ambek, ambek, ambek. Ya. Urang rumah lompek kali tu ah. Eh, dia macam kuang. Weh, hei, malam muah tak ketu tu tah. Dia kan muah tak ketu urang mak begal tak ketu tah, nyo tak ketu. Mak malompek tak ketu tu ha. Cuba cari lah. Tunggu urang lain lah ya. Awak tu mandok tu ya. Begal tu nak pandai ko jan ko. Duk liak lah. Siko tunggu dah, Dek. Dua wah. Kalau mandok nak nampak raso awak begal urang tu taruih se nyo. Jadi ko ado Honda usahawan lompek Honda bali weng. Wambek ko leh. Ko mangau ka? Kalua tumbuang dah macam kuang. Dah PT ka nyak ni mah. Bara teh? Nyak gua. Tu bara tu nyak. Dah baru. Limo. Ya. Tu tak tanang sekolah. Tanang sekolah. Setengah dalam tu tak anjin dah. Gak bingung dia dah. Ya. Urang bingung tu, dia nyak dah, Bang. Bentar dulu, cari boy. Kenyo kah? Op. Dek, kunci, Dek. Turun. Turun. Kau mangani kau? Begal, begal. Udah begal dia. Begal lah, cang kau. Oi, dah naiak pergi mah, Bang. Kau salero dia nonton nyong, Bang. Tu baa tu, Bang? Tanang lah, Dek. Tak tahu politik bah dah, kalau nyo maninju dulu mah. Ah. Dia. 5 juta. Eh, nak jalan. Tu tahan se lo. Tahan se lo. Kau gambung tahan entar dah. Kau ngah bakandak enggak? Ciri lah. Ini lapang. Mati ang, manjago limo lalu ang mah. Ambiak dah takah ko lah. Kriminal lah. Kriminal lah. Kriminal lah. Orang lo, kriminal lah. Enggak, Pak. Aduh, Pak. Wah, di tangan ni, Pak. Mangana? Di tangan anak. Tolong. Aduh, aduh. Tolong. Waduh, ngai tangan ni, yo. Tegak siko dulu, ah. Aduh. Duduak, ang. Duduak, ang. Mangana? Tangan anak. Waduh. Awak tangan anak. Wah, begal tadi tu, wak, di tangan ni, Pak. Awak tangan anak. Onda awak diambiak, eh, Pak. Iyo, ambiak onda. Iyo, Pak, awak kan begal, eh, Pak. Aduh. Tinju, eh, palo, Pak. Aduh. Sa mulai dulu. Nyo, Pak. Bawa tinju, eh. Iyo, iyo, awak ka dipaduan aja. Onda awak ka diambiak, eh, tu lah, tu mulai, eh. Ko kawan awak saksi, eh, Pak. Nyo ninju mulai dulu, Pak. Ang mulai dulu, cak mah. Ang kentuang lu. Aduh. Kriminal, kriminal, ang kentuang lu. Awak kanai, Pak. Kentuang lu. Wah, tangan anak. Weh. Ang kentuang lu. Eh, Pak. Wah, ang kriminal, kriminal, ang. Kriminal, kriminal, ang. Ah, ampek derek. Onda dia kan? Yo, duo onda dia ndak? Ah. Tapi sakik-sakik saketek pado, Bang. Lah, tahan eh lah. Ko pa dalam kasus mah, Dek? Ah. Pek tinjak wah. Pek limo le. Pa tinju dak? Yo. Wah, tinju inyo dulu ninjo. Itu lo poin dak kalau urang maninju dulu, pek tih wak dak? Yo. Tu kama lah? Utang nyo ka awak 5 juta. Oh, utang? Yo. Pergi pecak padiam se lah, leh. Wah, pek onda mah. Pitih ayo ambiak lah. Kama lah? Jua onda lah. Let's go! Action. Lado. Oh, lado. Action. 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 Alah, alah. Lele. Action. Nah. Jadi, tunggulah. Masa dua sama? Ah, tu. Kalau kapalo kaduo ni ko. Nah. Action. Saya ke bawah tu lah. Saya ilang ke bawah dulu. Ah, action. Lah dari tadi lah. Ancak dia dah. Jangan ngelak dia dah. Alah. Galak, bai. Ah. Anggalak taruih. Ah, tu ah. Ah, action. Itulah, mulai ah.